Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Делан пурбанца вай дӀайолор ю рогӀера урок. Вайх Дала бина къинхетам бу тахана эвхьаза, дуьззина, шен ненан маттах дош ала йиш хилар. И хестош долчу дешнашца хьайн ненах, ненан маттах, даймахках довха дош ала йиш хилар. ХӀокху урокехь вай шуьца дуьйцур ду ша къаьстинчу юххедилларх лаьцна. Ӏумар Гайсултанов, яздархо, дешархошна дика вевзаш ву. Ша билгалдечу дашах дӀакхеташ долу цхьалхе юххедиллар вайна хьалхо девзина. Хьовсур вай лакхахь ялийначу предложенига. Кхузахь яздархо даржаза ша къаьстина юххедиллар ду. ХӀуманна керла цӀе а луш, и билгалъеш цунна юххе хӀуттучу цӀердашах юххедиллар олу. Юххедилларо гойту адамийн говзалла, корматалла, гергарло, къам. Юххедилларехь ший а дош юкъара делахь, царна юкъахь дефис юьллу. Масала, зуда — ламанхо, йоӀ — дешархо, халкъ — турпалхо. Юххедиллар вай карладаьккхи. ХӀинца вай дуьйцур ду ша къаьстинчу юххедилларх лаьцна, уьш предложенехь стенца къастош хуьлу. Предложенехь ша билгалдечу дашах дӀа а ца кхеташ, дӀакъаьстачу юххедилларх ша къаьстина юххедиллар олу. Масала, лоьро цунна, Султанна, молханаш яздира. Сан хьоме йиша, хьанал къинхьегамхо Ӏайна тхуна массарна а езар. Султанна ша къаьстина юххедиллар ду, шинна агӀор запятойца къастийна вай юххедиллар. Хьанал къинхьегамхо Ӏайна ша къаьстина юххедиллар ду, шинна агӀор запятойца къастийна вай и юххедиллар. Юххедиллар ша маца къаьста, билгалде вай? Даьржина юххедиллар ша къаьста, нагахь иза долахьчу цӀарна тӀехьа нислахь. Масала, Айдамиров Абузар сийлахьчу яздархочу «Еха буьйсанаш» цӀе йолу говзар езаш тӀеийцира кхиазхоша а, баккхийчара а. Сийлахьчу яздархочу ша къаьстина даьржина юххедиллар ду, долахьчу цӀарна тӀехьа лаьтташ. Даьржина юххедиллар ша къаьста, нагахь юкъарчу цӀарна я цӀерматташна тӀехьа нислахь. Масала, тхо, школера дешархой, хьехархочуьнца музей дахара. Даьржина, даржаза юххедиллар ша къаьста, нагахь юьхь цӀерметташна хьалха, тӀехьа латтахь. Масала, вай, къинхьегамхой, декхарийлахь ду ницкъ ца кхоош даймехкан дуьхьа хьанал къахьега. ХӀинца вай шу хаарш тӀе а чӀагӀдеш, лакхахь далийначу дешнех пайда а оьцуш, царах ша къаьстина юххедилларш хуьлуьйтуш, предложенеш хӀиттор ю. Нохчийн гӀарваьлла композитор, гӀарваьлла Ӏилманча, сийлахь воккха яздархо, гӀаръяьлла артист, суртдиллархо. Иштта хила тарло вай хӀиттийна предложенеш. Димаев Ӏела, нохчийн гӀарваьлла композитор, дозанал арахьа дика вевзаш ву. Алироев ИбрехӀим, гӀарваьллачу Ӏилманчас, нохчийн меттан Ӏилманан хазна гулйина тӀеюьзна. Алироев ИбрехӀим, гӀарваьллачу Ӏилманчас, нохчийн меттан Ӏилманан хазна гулйина тӀеюьзна. Айдамиров Абузар Абдалхакимович, сийлахь воккхачу яздархочо, къоман литературехула говза гайтина вайн мотт хьал долуш хилар. Багалова Зулайс, гӀаръяьллачу артист, ладогӀархой дагах а кхетуьйтуш, хаза дӀахьо радиохула ша ден къамел. Закриев Мохьмад, Нохчийн Республикан суртдиллархочо, тоьллачарах долу суьрташ гайтира выставкехь. Вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, кхин цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. Дага а лоцуш, дӀаязйийр ю предложенеш. Лахахь далийна дешнаш юкъа а лоцуш, цхьана предложенехь юххедиллар долуш, вукху предложенехь ша къастийна юххедиллар долуш. ДоттагӀчо лулахочо. Воккха стаг хьархо. ЙоӀ хьехархо. Иштта хила тарло предложенеш. ХӀара зезагаш делла суна сан доттагӀчо лулахочо. Юхедиллар ду. ХӀара зезагаш делла суна доттагӀчо, тхуна генахь Ӏаш воцчу лулахочо. Ша къаьстина юхедиллар ду. Керлачу дешаран шарна кечам беш яра йоӀ хьехархо. Юхедиллар ду. Хеда Саидова, йоӀ хьехархо, керлачу дешаран шарна кечам беш яра. Ша къаьстина юхедиллар. Нахана ялта охьуш гӀо деш хуьлура воккха стаг хьархо. Юхедиллар ду. Хилдехьарчу Ӏусмана, воккхачу стаг хьархочо, тӀаьхьа буьйсанаш а йохуш, нехан ялта охьура. Ша къаьстина юхедиллар ду. Бакъонаш карлаяхий вай? ХӀуманна керла цӀе а луш, и билгалъеш, цунна юххе хӀуттучу цӀердашах юххедиллар хуьлу. Предложенехь ша билгалдечу дашах дӀа а ца кхеташ, дӀакъаьсташ юххедилларх ша къаьстина юххедиллар олу. ХӀокху урокехь вай шуьца дийцира ша къаьстинчу юххедилларх лаьцна. Карладаьккхира цхьалхе юххедиллар, масалш а далош, уьш тӀечӀагӀдеш болх бира вай. ХӀинца вай билгалбоккхур бу цӀахь бан болх. Муьлхачу маттера даьхкина нохчийн матте хӀара дешнаш? Бепиг, хлеб. Бере, всадник. Дари, шёлк. Шовда, родник. Бамба, хлопок. Жижиг, мясо. Герз, оружие. ХӀара дешнаш хӀирийн маттера схьаэцна лоруш ду. Масала, бепиг хӀирийн маттахь баппа. Бере хӀирийн маттахь баьрга. Дари хӀирийн маттахь дари. Шовда хӀирийн маттахь суадон. Бамба хӀирийн маттахь баьмбаг. Жижиг хӀирийн дзидза. Герз хӀирийн гарз. Муьлххачу а къаьмнийн меттанаш ду кхечу къаьмнийн меттанашкара дешнаш тӀеоьцуш кхолладелла. Коьртаниг шен бу аьлла, Дала шена схьабелла шен ненан мотт кхиор, дешнаш эвсаралла совъяккхар тӀехь къахьегар ду. Шийлачу дийнахь кхаьчча малхо дохдо дуьне санна, дог дохдо ненан маттахь аьллачу дашо. Ненан мотт кхио, цуьнан сий-пусар дан, дайх дисина оьзда гӀиллакхаш лардан Дала хьекъал, хьуьнар, могашалла а лойла вайн. Цу тӀехь вай урок чекхйолу, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.